Cathiang khun rel hlan te ah nizan ah Khrihfabu pi meeting kan tuah tikah kum khat chung kan rianṭuannak report kan peknak, pastor te sin lunglawmhnak biacah ti bantuk le committee vialte kan i tinhmi le cun budget kan suaimi vialte khakha a cauk in kan tuah le cucu general meeting a rak kai manh lomi zong nih mah le inn cio nan rel khawh nakhnga kan kuttlaih pa khan zeimawzat cu kan in pek hna. A cheukhat a la manh lomi zong nan um lai. Nan duh si ahcun pum dih tikah biakinn tang ah hin lak khawh a si. Cun lak zong kha i tim u law kanmah kan Khrihfabu kong te kan kong te si caah cu rel zong rak rel ve u tiah ka van in nawl hna. Cu pinah thawhlawm kan thawhmi cheuhra cheukhat mission le sister church ca tiah thawhlawm kan thawhmi kha pumpak cazin hi kan tuah le cucu zapi sinah kan in phaw hna lo. A duhmi vialte nih nan rak zoh khawhnak ding zung ah kan chiah i cucu i lak khawh si, zung ah rak i lak khawh si timi te kha nan sinah thawng kan thanh duh fawn hna. Cazin hi cu caan caan ah hin kan ṭial tikah au pakhat hna hi hrilh sual um tawn, pakhat hna chap sual um tawn. Cucaah cun minung kan si caah kan palh kho, kan santlai lo kho. Nanmah nih nan zoh ve tik i nan lungtlin lonak tete um zongah, palhmi um rua te nan ruah zongah, nanmah sinah i chia lo tein Khrihfabu sinah zung ah rak zoh khawh ṭhan le kan cazin pi kaupi in zohṭi khawh si ti zong kha hi bantuk kan tuahnak khi zeidah si tiah cun khi a nungmi vauchia bantukin chiah kan duh ve caah si caah khan nan pumpak cazin vialte kha, thawhlawm nan thawhmi cazin vialte kha a dikthliar tein kan ṭial dih kan chiah. Zapi sin kan phawt lonak hi porhlawtnak hna cheu nih kan hman sual la ti zong kan phang, cun a herh lomi tukforhnak te hna a lut sual la ti zong kan phan caah zapi kan in phawt hna lo bia kha si i amah belte cazin tuah lo phung si lo caah ṭha tein kan tuah i zung ah kan chia i a duhmi paoh nih zoh khawh si, lak khawh si timi te zong kha Khrihfabu nan sinah thawng kan van than duhmi a si. Cun vawleicung si bantukin thi le lonak zong kan tong fawn i kan upa pakhat a si vemi Saya Thang Ci a nu nih a kan thih tak i vuangtu ah cucu anmah zong an tlung i nizan ah khan dam tein an rak phan ṭhan. Ka nu hi 90 renglo Bawipa nih nunnak a pekmi si i tlamtling tein i fimtawl kho, ngaihchia min chungkhur khar Bawipa tu nih hnem ko hna seh ti zong kha kan van nolh chap duhmi te a si. Cathiang kan i thimmi kan hun rel lai. Johan Thawngṭha dal 15 caang 33 in 15 tiang ka rel lai. Mi nih a hawile ca dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo, zeicahtiah sinum nih cun a bawipa tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka Pa sinin ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Kan fialmi nan hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah a thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Bawipa thangṭhatnak hna lawm in kan sa lai. Pathian cu kan cungah a ṭha hringhran. Kan cungah zungzal in a dawtnak. Tukum kan tlangtar ca ding ah hin Jesuh Khrih kan hawi ṭha bik timi tlang kan i tar khawh ca hin hmasa bik ah Pathian min ka thangṭhat. Zeicahtiah cun atu lio kan sining boruak a chia tukmi eihmuarnak le dinlonak le lunghrinhnak in a khatmi cu nih cun a nenh bakin a kan nenh lio caan ah hin a kan bawm khotu ding, a kan daw biktu kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan hawi ṭha bik ah i chia in cu vialte thlengtu dingah kan i zumtu hna hi Bawipa nih a kan tinhmi, rian a kan khinhmi, Jesuh nih hawikom nan ca hawikom ka si, ka hawile nan si tiah amah lei kap in a kan ti tikah kannih nih teh kanmah lei kap in hawikom ṭha dirhmun in kan pehtlai ve maw? Cu rian cu zeitluk in dah a biapit timi kha kumkhat chung kan ruatṭi ṭhan hna lai i thazaang kan laṭi ṭhan hna lai i ṭhatlonak vialte kha kan teiṭi hna lai. Titsa meh kan timi titsa neih lonak vialte kha zumh-awk tlak sinak titsa ngeihnak in teiṭi khawh kan i zuam hna lai i cucaah cun caan har bik lio caan ah kan neih te kan pawng te a ummi amah nih ka hawi tiah a kan ti ṭung kannih nih kan hawi ṭha bik in kan cohlan i a rian a kan fialmi kan tuah ve ruangah hawi le dirhmun a phan khomi zumtu ṭha si ding kha kan i tinhmi si caah cu bantuk tlang kan tar khawh caah hin Pathian min thangṭhat lawk ṭha lo. Pathian min ka thangṭhat a lawmh zong kan i lawm. Le atu lio har na ton lio ah lawmhnak na ton lio ah a hmasa bik khua na ruah ning kha zeidah a si? Zeidah khua kan ruah tawn? Ahodah kan mitthlam ah a cuang hmasa bik? Ahodah kan va, kan va fuh panh hmasa bik? Ahodah kan chimh hmasa bik? Ka van ruat ṭhan hmanh lungthiang tein nangmah na chiar thleidannak thinlung te kha bia van ruah ṭhan law har na ton lio ah khan ahodah na, na fuh hmasa bik? Ahodah bia na ruah hmasa bik? Ahodah na fuh hmasa bik? Kan cozah pi cu na fuh hmasa bik? Silole na thingkuang tawn e ummi na tangka kha maw na ruah? Silole na hawikom kha maw na ruah? Silole mirum pa maw na ruah? Silole sibawi pa maw na ruah? Na ruah hmasa bik kha lungthiang tein ruat hmanh. Aho thla si? Ahodah a si? Cucu a biapi ngaingaimi biahalnak a hmasa bik ah si ve hram selaw ti kha van langhter ka duh. Kan Baibal caang thimmi khan kan hun lut colh ko hna lai i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hawi timi fianternak kha caang 13nak ah amah nih fianter. Hawikom ṭha muisam cu a ti. A nunnak pek tiangin dawtnak a neitu kha si tiah caang 13nak a kan chim i cucu a chim lawng chim lo amah bak nih tuah. A nunnak dawh kan pek cu Jesuh Khrih hi a pio tama si lo ma biachim sawsawh tu ngaih nuam ne capo capo sei ti zong Bible ca kan hmu bal lo lo mu sei zong a sei theng la ka zum lo. Bible ha ni bal ti zong cu kan hmu lo na ni dawh cu se ni tu zia cu ngakchia pom hna ti si ca hin ngakchia a pom mi ngakchia um ṭi mi cu ni lo in um khawh rak si lo i ni cu ni dawh si a ṭap ti hna cu um capo saih ti kan thei bal lo. Bawi Jesuh Khrih hi khi chimnak le chimrelnak hrawngah a tui ngai miphun khi si lo. A nunnak in a tuah. A nunnak bak a kan pek. Hawi sining kha nunnak in a hrilhfiah. Cucu tui kan relmi caang 13nak sullam cu a si. Le caang 14nak ah a vun kan chimhmi cu kan fialmi hna nan tuah ahcun ka hawile nan si ti. Jesuh Khrih nih voi hnih bak te hawi kongah Johan dal 15 chungah a kan chimh le cucu caang 14 a voi khat chim, caang 15 voikhat a chim. Kan fialmi hna nan tuah ahcun ka hawile nan si a ti i CACC nih tu cu Bible ca an kan chuahpiak tikah hin red letter mu cahang sen in an kan tuahpiak i Jesuh chimmi bak timi kha a hleikhun tein rel kho sih tinak ah cahang sen in kan ṭialpiak i cu Bible ca nong cu kan nei ve cang i Jesuh ka pau Jesuh Khrih sinin a chuakmi bia bak ah hin ahcun timi biafang um na tuah ahcun kan fialmi na tuah ahcun tuzing kan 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 pumh hruaitu nih a kan relpiak kha a kan fialmi hi a tampi zong si lo pakhat te si nawlbia thar kan pek nawlbia thar kan pek hna keimah nih kan dawt hna bantukin zeiti cu pakhat le pakhat van i daw ve u cute cu kan fial ko cu. Thil dang tampi zong a kan fial lo. Cucu na tuah ahcun ka hawile nan si a kan ti. Mak tuk. Zei bantuk biaknak hmanh nih hawi kong hin chim bal lo. Muslim zong nih a chim lo. Buddha zong nih a chim kho lo. Hindu zong nih a chim kho lo. Hawi timi cu um kho lo. Pathian le minung i pehtlaihnak ah Pathian cu a sang tuk, a thiang tuk, a ngan tuk. Minung ruahnak nih a phan kho lo le minung he cun hawi ti bantuk he cu a zeiti hmanh in midang nih an ruah khawhmi si lo. Sihmanhsehlaw kan nih Khrihfa biaknak a ngan tuknak le kan thluachuahnak a ngan tuknak cu kan Pathian cu kan siangpahrang zong si, kan bawipa zong si, kan khamtu zong a si, kan sibawi ngan bik zong a si. Kan hawikom ṭha bik zong a si. Cucu dah a mak tukmi cu si cu. Ka hawi le nan si a ti cucu caang 14nak ah a zultu hna kha a van chimhmi hna kha a si i caang 15 ah khan fiang deuh tein hawikom sining kha van chimh. Kha atu han cun aw sinum kan ti ti hna lo a ti. Sinum timi nih cun a bawipa nih a tuahmi kha a hngal lo te. Kha ruat hmanh u Pathian nih a kan dawt ning ngan ning hi. Atu cu ka pa sinin ka theihmi vialte kha kan chimh dih cang hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna te. Kha ruat hmanh u. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pehtlaih ning ah hin ken ret timi a tang ti lo. Thuhmi a tang ti lo. Chiahmi a tang ti lo. Eh, fahniang rawl ti um ti lo. Khualtlung caah seh kai chiah timi um ti lo. Lai holh ah hin holh thuk kan neihmi a ṭha ngai ve mi cu ken ret timi te si ve cu. Ken ret cu ṭha bik tinak si cu mu. Ṭha bik zong kha pek dih kan si cang. Chim viar cang hna. Kum thum chung vancung pennak thawngṭha bia a chimh lio hna khan a tuah in a tuahpi lio hna khan khuachia ṭhawlpi hna mizaw a damter hna vancung pennak kong thawngṭha bia kan chimh tuzing ah kan farnu Ṭial Chin Sung nih hla kan sak piak ko kha michambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmi nan va si dah ti bantuk pawl vialte vancung pennak kong thinlung ram kong a kan cawnpiak i sualnak sualnak thong in kan luat khawh nakhnga ding caah Bawi Jesuh Khrih nih a pa cu hodah a si ti kha a hmuhsak hna, a chimh hna, a tuahpi fawn hna. Cucu kum thum chung naih tein a umpi hna hnu ah hi bia hi chimmi si. Fawi te hlak tein chimmi si lo. An i ton cangka te chimmi zong si lo. Mi tlawmpal te van ruat ta hna usih aw. Hawi sining ah hin atu bak i van hmuh colh le atu bak i hawi si colh kha hawi sinak ah hrilhfiahnak ah a phan lomi si. Nungak tlangval belte an hmuh ka i duh khawh zong si men ko lai, uar khawh zong si men ko lai. Sihmanhsehlaw hawi taktak sinak ding ahcun caan zeimawzat lak ṭi a hau. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu 12 hna lawng si loin nu hi an min an ṭial lo caah a si, nu tampi zong nih an zulh ve le cu hna vialte he caan zeimawzat an um dih hnu ah a thih lai hung phan cuahmah cang i nawlbia thar zong cu a pek cang hna i cu hnu ah a biathli phenhmi um ti lomi kenret um ti lomi bia a ruah hna tikah khah sinum kan ti ti hna lo hi atu cu ka hawi le ti tu ah kan ti cang hna tiah Bawi Jesuh Khrih nih amah lei kap cun a dih umnak in pehtlaihnak a ser. Hi a biapi tuk mu amah lei kap cun a dih umnak in pehtlaihnak a kan tuahpiak. Ka hawi le ti lio na hin Judas Iscariot zong kha ai tel ve ko la. Hika hin a rawi rih lo mu. Bawipa zanriah hmanh kha a pek ta ve cu mu Judas Iscariot tiang kha. Kan Bawipa Jesuh Khrih lei cun biathup um ti lo a pek dih a chim dih cang hna. A zultu nih an tuah khawh ve nak ding caah a nun i cawn ding in zohchunh awk tlak a sinak kha a hmuhsak cang hna. A nun he a nawl he i cawn awkah a hmuhsak cang hna. Kha lo nawl cawn lawng si lo ah nun cawn a nun cawn ding zong a hmuhsak cang hna a nawl cawn ding zong in a hmuhsak dih cang hna. Thuhmi pakhat men um ti loin Bawi Jesuh Khrih nih a pehtlaih cang hna le cucu amah le kap cun ai lim. Asiah kanmah le kap in teh kan hawi ṭha bik taktak cu si ve ma? Cucu tuchun ah nan i lawipi awk kan i lawipi ve awk Bawi Jesuh Khrih kong kan ruahnak ah kan zumhnak ah kan bochannak ah kan pehtlaihnak ah kan tlaihchannak ah cucu bia kan hal ve hau. Kan Bible ca nih hin minung kong hi tehte khan ve lengmang cu. Abraham kong hi ṭha tein va ruat ṭhan hmanh. Abraham kong lila kha Bible Biakam Thar nih tehte khan ṭhan. Genesis ti chimmi kha Hebrew cakuat nih tehte khan ṭhan. Cu chimmi cu Abraham zumhnak kha zeiti kha Pathian nih dinnak in a cohlan i Pathian nih Abraham cu ka hawi tiah a ti ti cu. A ruat hmanh u. Abraham dawh Pathian nih ka hawi tiah a ti cu. Cucu Bible nih tehte a khanmi a si. Cun kai Bible cauk ai dawh ngaingaimi tuanbia um. Hawi le kom kong ah nunnak pek tiangin ai dawmi hna an um. Cucu David le Jonathan an si. Jonathan cu Saul siangpahrang pa fapa a si. Saul nih a fapa upa bik Jonathan cu siangpahrang si ve seh ti a duhmi, ai zuatmi, a cawm chuahmi siseh ti a duhmi si. David a hun lar cuahmah hmanh ah a celh lomi si. Asinain David le Jonathan nih ai daw tukmi si. Bible nih kan chim ning le bang ahcun Jonathan nih David a dawt ning hi a nunnak a dawt tluk bang in a dawt ti si. Siangpahrang inn ah hin rawl an ei ṭi tawn hna le siangpahrang cabuai in kulh ṭi tawn tikah hin David ṭhutnak te khi um ve tawn cu. Cu ahcun voikhat cu David a bau ciammam i Saul siangpahrang pa nih a van zoh i Jonathan kha khoika dah David hi um? A pa nih Saul siangpahrang pa nih David thah a timh kha Jonathan nih a theih cang caah zeitin a ti tiah cun thli tein ka pa nih thah an timh caah zam vai thup rih a ti a thuhter le rawl kan ei tikah ka pa a lungput ka van hngalh te lai i ka salpa he thal kah cawn bantukin ka ra te lai i thal ka hei kah tikah pin lei pi ah pin lei pi ah ka ti si ahcun zaam tinak a si lai chal kan ra ti si ahcun ṭih a um lai lo tinak hmelchunhnak a si lai ti i cu tikah David cu a thli tein ai thup chung i cu lio ah cun Jonathan cu a salpa he thal te cun a ken i thal kah cawng bantuk cun i cawnter i David nih a hei theih khawh ding khin Jonathan nih e kha pin lei ah khan ka thalum kha vala vala a van ti tikah cun zaam a hau ti kha a hngalh. Cuticun a pa a thah dingmi ral tiangin a nunnak pek in a position vialte a siangpahrang sinak vialte kaltak in David a dawt ti kha kan Bible caah kan hmuh khawhmi a si. Peter tuanbia te hi kan sining hmanthlak kan hmuhnak ding ah kan van chim ṭhan hmanh lai. A zultu hna lakah Peter cu nan theih tuk a min thang bikmi zong si. Kan hlaw bal lai lo a timi kha si. Na ca her cun ka thi ko la a ti bakmi kha si ve. Sinain Jesuh Khrih nih ar voi hnih khuan hlan ah voi thum na ka hlawt lai ti lio kha a duh sasai lo nain a hlawt taktak. Jesuh Khrih kha ka thei lo ti bak khan a hlawt. A ningzah ning nan thei dihmi si. Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah Bawi Jesuh Khrih nih an lak i ai phuan hnu zongah mi fanau a lungdong i Kei cu Galilee ah surte ka vorh ṭhan ko la ti a dang pasarih nih an zulh ve i Nathaniel hei ti bantuk pawl nih khan zan khuadei sur an chep ṭhan i cu lila zong cu Bawi Jesuh Khrih kha a sinah ai phuang ṭhan i nga an tlaih lo lio ah nga a tlaihpi hna i 150 reng lo tlaihpiak hna i cun Bawi Jesuh nih nga a empiak hna i cucu ei zong hmunkhat te an ei ṭi cu lio ah cun Peter kha bia a hal. Peter, hi hna nih an ka dawtnak nakin na ka daw deuh maw ti kha a hal daih ai. Peter nih a si Bawipa kan dawt cu na hngalh a ti. Hi ka turun hi zohkhenh hna a ti. Tlawmpal an van um ah khan Bawi Jesuh Khrih nih Peter, hi hna nih an ka dawtnak nakin na ka daw deuh maw ti kha a hal ṭhan. Bawipa kan dawt cu na hngalh ko ti. Ka turun tete hi zohkhenh hna ti. A voi thumnak a hal ṭhan. Peter hi hna nih an ka dawtnak nakin na daw na ka daw deuh maw tiah khan cun Peter zeitluk in dah a ngaihchiat khan an theih. Bawipa kan dawt cu na hngalh ko hme cu. Na cucu Bawi Jesuh Khrih kanmah nih kan dawt ve nak lei kan hawi i kan i bochannak lei caah bia a kan haltu aw si ve seh law Hawikom dirhmun phaknak ding caah hin zumh-awk tlak sinak te hna a rak biapi tuk. Titsa ngeihnak kan tuah kan sernak nih a langh ve i hi cu hawikom ṭha a si, zumh awk tlak a si, bochan awk tlak a si, rian khinh awk tlakmi a si timi hun hngalh khawhnak ding ah hin a biapi ngaingai cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mipa pakhat khuachia khuavang nih a tuahmi cu a khuachia khuavang lebang cu an tam tuk ah hin a mirang holh cun legion ti si. Legion cu ralkap bu nganpi tinak si. Khuachia tam tuk nih an an tlaihmi pa um. Cu thlanmual lawng a um i cikcin in an hren zongah amah le mah hi a thi chuak lak te hna in ai chunmi cikcin hna a chat tawn i khua lakah mi zapi lak um kho lomi pa kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a damter. A khuachia a ṭhawlpiak hna i khuachia nih kalnak an thei lo i vok chungah luhnak nawl kan pek an ti. Vok vok ah an lut ciam ah vok pawl vialte kha zei kan ti hnga chengpalang an tla an thi viar i kha khua nih Bawi Jesuh Khrih kha a ṭhawl bang an ṭhawl kho a Bible ca nan rel ahcun kan khua zaangfahnak ten ra hlah an ti cun Bawi Jesuh Khrih a duh nan duh lo an vok vialte dawh thi caah an ṭih Jesuh Khrih an donh khapa kha ai lawm tuk le a dam tikah lawmhnak in a khat ve zeitin dah ti kha Bawipa kan zul ve la ti cu cu tikah Jesuh Khrih nih zeitin na leh kha ai ka zul rih hlah tiah na innchungkhar ah va kir rih na damnak kong tu kha va chim tiah a fial daih cu zulh a set nemmam lo Hi tuanbia hi nai manh tikah va rel ṭhan law na sining ka sining he khan va ep chiun ṭhan hmanh. Mithiang Paul kha ceunak in a van kah cangka te khan a hrin ṭhan i Khrih dawtnak a theih cangka te khan tho riangmang in thawngṭha bia chim bak lo cu. Hei a tuah kha a tlawm bik Arabia ram ah kum thum chung thlarau thazaang a lak hnu ah Jerusalem Council ah Peter te hna, Jeim te hna, Johan te hna hnatlaknak fel te a neih hnu ah thawngṭha bia a chim cu. Cu hmanh ah cun kan unaupa Paul kha harnak tampi a tong ve. Nangmah cu kan in zum rih lo. Khrihfabu rak hremmi na si le atu chan holh cun dalan na si ko la ti tluk in ruahmi kha si. Voikhat te lebang cu Paul hi thinhang tuk le Galati Khrihfabu sin i ca kuatmi hna lam ah ahi atu chan holh in ka chim la mu a Bible ning si loin ahi nanmah lubo luklak pawl nih hin ti khi si nan hei ki zum ve bak lo nanmah thokhan sa ka herh lo Direct in Jesuh nih Pathian nih rian a ka khin i thawngṭha a chimmi dawh ka si ti a pianthar bu zongah a thin rak tawi ngai ve cu. Ai porhlaw rih cu. Thawngṭha bia chim ka hin aw a za nai sai rih lo. A thih lai belte ah vawleicung misual mi vialte lakah misual bik ka si ti toidornak lungthin a neimi ah duhsah tein nunnak ai thleng cu. Voi tampi cu khuachia khuavang a kan ṭhawlpiak i sualnak thong i kan luat i khamnak kan van hmuh cangka in dawh zei paoh tuah kan i tim viar le zumh awk tlak kan si le si lo a fiang rih lo cu mah khan na inn ah va lawi ta na nupi nih zumh awk tlak na si le si lo in hmu ta seh na pasal nih in hmu ta seh na fale zong nih zumh awk tlak na si le si lo in hmu ta hna seh ti a biapi ngai cu Kan hawipa pakhat tha tho tuk le tanghra kan cawn lio ah kan AG ah hin hi a hung hi tun tu pawl an rak tlun lio khan si tha tho tuk te te khang ve ko la bawipa nangmah thawng in kuak kai phiat khawh ca ti po adua chim rih hlah nai phiat khawh tak lo ahcun ni ning zak lang ah bawipa thawng in kai phiat cang le cu ti ai phiat khawh nak hi ni thum lawng si rih caw Ni thum ah khan thlauh len zong ah cun a duh rih lo i pulpit kai rumro cu ai hnawh ve le a hoi le vialte nih kan thlauh zong a duh lo. Leklak kai ve le pulpit ah cun tehte cu khang le Bawipa thawng in kuak kai phiat khawh cang ca Bawipa min thangṭhat si a kan dihlak te nih amen kan ti piak ko e a lawm zong kan lawmh piak ko e asinain a ngu maw ai ze zam hnih hmanh ngu lo Kuak a zuk ṭhan ah hin aho vialte kha a hmun hna ai phurung le a thli thup in firkhut bu na zu le a donghnak ah a thin hang ah keimah kong ah cucu firkhu in mi kuak bul kip char lengmang za cang seh ti a zuk ṭhiamṭhiam. Kan in ti lo ma? Tuan tuk ah chim hlah kan in ti ko ka te. Zumh awk tlak sinak hi inn chungah hawi le kom lakah miphun lakah zungrian kan ṭuannak ah dawr kan hngahnak khoika poah ah a langh ta hmasa hau. Khakha atu bak in i thlen i atu bak ah a si kho colh lo. Cu cu hawikom ṭha sinak ah hin caan zeimawzat zoh ve dah hau cu. Nangmah nih keimah nih Jesuh Khrih lei i Bawipa Jesuh Khrih kan hawikom ṭha Bawi Jesuh Khrih nih van bochan awk ding tlak zumh awk tlak si ve nak ding ah cun caan zeimawzat sui a tak le tak lo hngalhnak ding caah mei in hneksak a si bantukin hneksaknak tampi kan ton ve rih zong a hau. Cu lam ah kal ding kan si kha kan philh hna lai lo i Thomas kha van zoh ta hmanh u. A zultu pakhat lak han Thomas ai tel ve. Lunghrinnak nei kho taktak mi si. Fawi le vai thil zum duh lo mi si. A kut i thir an khennak, a ke thir an khennak, a hnak fei in chunnak ka tong lo ahcun a tho ṭhan timi ka zum bal la lo hme cun ti. Cu lio Bawi Jesuh Khrist sin ah hung lang i nan cungah daihnak um ko seh. Thomas, ra law ka hnak hung tong, ka kut he ka ke rak tong. Kha lunghrinnak vialte zong kha kan tei ta ve a hau i Jesuh Khrih thawngin Thiang Thlarau thawngin kan tei ve a hau i cu hneksaknak vialte dinlonak a khatmi vawlei zumhawktlak sinak a bau tukmi kan zatlang nun lunghrinnak in a khatmi pumhnak zumhnak pumpak kan zumhnak vialte hi kan tei ve i cu kan teinak zong cu kan hawikom ṭha bik Jesuh Khrih thawngin kan hun tei khawh ve a si si ahcun Bawi Jesuh zong nih a kan bochan ve mi kan si ve lai i Peter bantuk kan nunnak ah voi tampi Jesuh Khrih kan hlawt caan zong um ko lai nain Thiang Thlarau nih cun a kan dawt tuk kan caah kan pawng tein ṭah bu tein a kan ngaih peng i ka fa na ka daw maw ti kha a kan hal peng ko. Kannih nih kan in dawt dawkaw ti kha zumh awk tlak tein Abraham nun kha Hebru cakuat nih dinnak le hawikom ṭha a si ti i tehte a khaan bantukin kannih zong a Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih hawikom ṭha taktak kan sinak tehte kan khaan piak ve ko seh ti kha tuzing ah van chim ka duh. David le Jonathan an i dawt bantukin kan i daw hna lai. Nunnak pek tiangin kan ram le kan miphun, kan Khrihfabu Pathian pennak caah dawtnak kan langhter ve hna lai. Donghnak bik ah an kan chimh tawn lengmang mi hawikom ṭha hna Benjamin te tuanbia te kha ka hun chim ta ve lai. Hi pa tuanbia hi ka rel sitset mi si lo nain phungchimnak ah an rak chim tawn i ka lungthin ah a tang ve mi si i a tuanbia hna a ningcang deuh lo zong a si kho men ah a taktak a simi tuanbia ralpi pahnih lio ah khan ral a tumi hna hawikom ṭha taktak simi Benjamin le a hawikom hin kan chimh tawn. Ralpi pahnih lio ah khan ral cun tu hna i cu lio ah Benjamin nih a hawipa kha ral nih an van kah i cu an van kah tikah cun hliamhma a tuar i hawile lakah khan hnu ah a tolh manh lo i cuticun an hawikom zeimawzat he khi zei kan ti hnga lung lung hei cheh khat tluk hrawnghrang khin anih cu a tang ti si. A hma le a fak a thi cuahmah le Benjamin le a hawile dang le ralbawi pawl kha cu hnulei an tolh manh i sinain ral nih an kahmi an kuan kha cu ti awk ṭha lo ti bak khin a vai ai chok a zeitik hmanh in kal ngam awk ding dir bu le bang cun kal ngam awk ding a si lomi si. Asinain Benjamin a hawikom ṭha bik khati a thi cuahmah a hram cuahmah mi a theih tikah ka lai tim ka va chanh lai ti chanh awkah ka lai tim tikah a thlauh bak in an thlauh. Na kal si ahcun kuan nih an kah lai, na thi tengteng lai, na ca ṭihnung tuk, kal bak hlah tiah an thlauh viar. An ralbawi pa lila zong nih a thlauh. Sinain Benjamin nih duh nai sai lo. He a bok i a run i a khup te hna hika a kiu te hna vialte kok dihlak a run i Donghnak ah a hawipa sinah a va phan i a hawipa kha thaw tlawmpal te lawng a rak tang i cu a hawipa nih a timi cu a donghnak bik bia kaa khat te a chim khawh manhmi cu ka kawi Benjamin na rak ra hrimhrim la ti ka hngalh hme cu timi bia a chim le thi ti si. Cucu hawikom ṭha hna nun a si. Kannih kan nun zong kha kha bantuk si ve seh ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan duhpiakmi si. Cu lungput he kaa hlang ṭi hna usih ti kha na thaizing ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.